ty zegny misy vaovao mafaly andeha azavako amintsika niazy. Raha ohatra ka anao zegny tegna to tafita edy i raha ty mazava ho azy miankina aminao fo. Na izy raisinao mora na tsy mora zegny. Le andraisanao izy fô raisiny. Ny raha matafita antsika zegny matetiky tsika mandiniky raha lavitra be nefa zegny raha i efa amitsika. Andrasaka roe zegny anao izy ty zegny. Juste manohigny fo zegny za io. Ino ma raha roe zegny matafita antsika? Voalohany zegny dinikitsika. Dinikitsika. Safe izy koa vitanao zegny miangaze dinikinao. Vitanao miangaze dinikinao amin'ny raha raiky ilainao. Supposentsika zegny agnatin'ny andro raiky. Izy ka vitanao zegny miangaze dinikinao io amin'ny raha raiky fo raha ilainao zegny. Ohatra zegny. Anao zao ty zegny mila fitiava. Vitanao tsara miangaze dinikinao igny agnatin'ny andro raiky. Malakilaky amin'igny zegny ho tonga zegny. Exemple magnaraka zegny. Izy ka tsika olo zegny ikaze zegny amin'ny olo ialambady zegny. Nandeha le vadinao zegny nandeha amin'ny toerana lavitra. Donc manomboka io zegny dinikinao igny agny fo. De matonga anao zegny magnafatra izy mipody malakilaky na soanao tafandeha magnatogno agny zegny. Donc zegny ny raha matafita antsika volaniko eto zegny dinikinao. Faharoe zegny aminao fo ka i raha io. Ny fahaizanao miratasser émotionnao amin'ny dinikinao aminjegny zegny. Ça fait Elon Musk. Izy ka tahe information bebe kokoa anao makasiky raha zegny karakory fagnanaovagna izy. Lembanao DJ script ozy le magnazava izy antsipireny karakory aby agnanaovanao izy. Amin'ny lembanao zegny izy zavanao. I émotionnao aminjay zegny. Izy ka vitanao aminjegny zegny ity tanjognanao. Vitanao aminjay miratasser la émotionnao igny. Mitovanao ngoma igny. Nefa anao ito zegny tsy ngoma fa misy tanjona. Vitanao aminjay zegny miangaze la émotionnao amin'ny tanjognanao igny. Malakilaky zegny avitanao izy. Ça fait izy koa Elon Musk zegny tamin'ny fotoana nagnamboatra tôbily mandeha avy amin'ny masoandro tsisy olo agnantegna hoe voaboaka ny raha. Tamin'izy nagnamboatra missile, roquette miakatra mijoto tsisy olo agnantegna ho vitany raha io. Fa noho ny fampiasan'le zavatra roe zay zegny no mahatonga le zavatra impossible volagnin'olo lasa possible. Ary anao mizaha zao tokoa zegny mba possible koa izy koa fa iny voalohany managna tanjona zegny. Donc zegny fagnontaniana tiako mbala farany eto zegny ino tanjonanao zegny. Aveo zegny raha ohatra ka managna fagnontaniana zegny anao tianao ambela zegny apitra amin'ny commentaire ambanao zegny. Izy ka nisy raha zegny nazonao teto niany allo zegny raha samy namanao agny tsôfo zegny mba ilaina. Aveo zegny tony mahazatra misy lien zegny ambany eo afaka ianaranao bebe kokoa ny makasika anao. Lembanao DJ script online millionnaire mastery. Mbala niavanao tery tanty. Peace.